أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Kombo South Youth Forum, ŋa ali kontoŋ. Baitullah Al Maruf Forum, ŋa ali kontoŋ. URR Basse, ŋa ali kontoŋ. Forumoo ɲiŋ. Sifo APRC chapter, ŋa ali kontoŋ. Fabakary Tombong Jatta ke kendoo, ŋa i kontoŋ, i la executive moolu. Babili Mansa, ŋa i kontoŋ, Equatorial Guinea, i niŋ i jaatiyolu. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu. Sana Demba Sifo, ŋa ali kontoŋ sunkaroo asibiti kuŋ foloo bii. Minnu bee be sundiŋ, ŋa ali kontoŋ, hani minnu maŋ tara sundiŋ, ŋa ali kontoŋ bankoo kaŋ, aniŋ bankoo ye bantara i naata nuŋ ko Gambiya diŋolu lemu. Alhamdulillahi rabbil alamin. N be lamoyiroo la forumoolu la. N be lamoyiroo la forumoolu la. N be lamoyiroo la forumoolu la. N be lamoyiroo la fanaŋ social media. Social media. Social media. Social media. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu. N be diyaamoo kaŋ fanaŋ social media le to. Ŋa social media le fanaŋ, n be wo le lamoyi kaŋ nuŋ. Fo n taata sele kumoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko moo fula, wolu le be ɲoo la. Doo ye doo call, bari bituŋ i toolu, wallahi, a maŋ ke ko n silata ka i toolu fo, n maŋ i toolu le muta noo. Bari moo wo moo ka audio lamoyi, i be a loŋ na n be minnu la. I duŋ minnu fanaŋ be wo la, niŋ i ye n moyi, i be a loŋ na le ko n be itolu le la. Sana Demba Sifo, n ko nte maŋ tara diaspora. N be Gambia jaŋ ne, Brikama Kumanda Mara Bankoo, Gunjur Seefu Bankoo, Sifo saatee kono jaŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, wo forumoolu, social media, n be wolu le lamoyi kaŋ, miŋ faŋo be a tinna n be kuma la. Wo forumoolu walla wo social media to ŋa kumoolu le moyi miŋ ye a loŋ ko i be naa kaŋ solo sandiŋ na kuwo le mu. A balafaa warata baake. Solo sandiŋ diŋolu, solo sandiŋ wuluulaalu, solo sandiŋ baadiŋolu, solo sandiŋ teeroolu, solo sandiŋ kuukeeɲoolu. Biriŋ ŋa solo sandiŋ tewo fo, n ko wo to Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ i ye a je niŋ moo faata, baadiŋo faŋo moolu ye horomoo naati jee a fo kaŋo to, i ko suturaroo. A kuleeta doolu daa kono fo ka a fo ko baadee. Ka buuɲaa naati fureyo la topotooriɲaa to, fo ka taa baadee kuuɲaalu to, i ko buuɲaa kaŋo to suturaroo. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali si lamoyi hakkiloo la baake. Surtout solo sandiŋ na family, solo sandiŋ teeroolu, solo sandiŋ wuluuɲoolu, solo sandiŋ kuukeeɲoolu. A ye ali tu jaŋ ne solo sandiŋ be mansoo la noo to. Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye. Baadiŋ Gambiyankoolu, solo sandiŋ, a la faa. Nte Sana Demba ko, woto solo sandiŋ maŋ tara suturariŋ de. Baawo biriŋ i ko baadee, biriŋ taata fo ŋa baadee, ŋa horomoo samba kumaɲaa to, doolu taata fo i buka a fo noo baadewo, i ka a fo suturaroo. I kaari baadee le. Saayiŋ moo doolu buka wo fo noo, i ka a fo le ko i kaari sutura le. Biriŋ Misilime fuloo ye landi moolu ɲaatiliŋo la, i ko a la kuu kendoolu, ŋa wolu fo. Puru ɲiŋ kamma la, baluwo, minnu be baluwo to lemu de, i si i yaakaa la, a la jawumaalu, wolu ye tu jee. A daa ye jamaa ke le de, bari niŋ i ye a je ko ŋa wolu tu jee, Ala subhanahu wa taala le ye wo fo de. Furewo la jawumaalu, ŋa wolu tu jee. Hani i ye a loŋ a tu jee. A la kendemaalu, ali i fo. Ali i taa sutura. Doolu buka wo le fo noo, doolu buka a fo noo ali i taa baadee, doolu buka wo le fo noo ko ali i taa sutura. Niŋ wo maarii la faa niŋ bii teema, misilime furee lemu wo ti, a maŋ sutura de. Ali si lamoyi hakkiloo la baake, Sana Demba Sifo. Solo sandiŋ sako a la moolu niŋ a teeroolu niŋ a kuukeeɲoolu, minnu a ye i tu duniyaa baluwo to jaŋ. Ali buka duwaa soloo sendeya, aduŋ saabantewo niŋ a ye a koo dii a ye, minnu to komo wolu le ɲanta i ka duwaa a ye. I maŋ tara duwaa kaŋ a ye. Parce que ɲiŋ miŋ ye ɲiŋ doŋo koolu ka a yitandi a la ko, ali ka miŋ ke soloo sandiŋ, ali ka miŋ fo forumolu kono, a ko a ye ko ali maŋ ɲina ka wo fo. Wo ko a ye ŋa muŋ ne fo? A ko a ye ko, ali ka a fo soloo sandiŋ ne ye a faŋ faa. Wo ko a ye nte maŋ wo fo TRRC. Fo ite maŋ wo to lamoyi? A ko a ye hani, nte ŋa a moyi itelu la. A ko a ye woto ite maŋ TRRC lamoyi. I ye ɲoo taa ɲiŋ ne la fo i dunta ka ɲoo neŋ. Miŋ foloo ye call ke, ɲiŋ doŋo taata fo a la telefonoo off. A ye a call koteke, a ko a ye ko niŋ i hayinta i maŋ ɲaŋ na telefonoo faa la. I maŋ a je m be call kaŋ, i ye a faa. Ɲiŋ doŋo ko a ye nte maŋ lafi ka i ne diyaamu. A ko a ye n duŋ be record kaŋ ne, bankoo bee le be ɲiŋ moyi la niŋ i la ɲiŋ kacaa. Ite faŋo maŋ a loŋ ko ɲiŋ be ite neŋ kaŋ, i ko i ka wo le taa ka i baa neŋ. Ite ko i ka wo le record pour i ye a janjandi. M maŋ a loŋ fo ite maarii, i la miiroo mu muŋ ne ti. A ye a kuntu, i ye a call, i ka a fo a ye ko, m be call la le parce que n ka a record le. I duŋ be a janjaŋ na, Gambia bee ye a moyi. Aduŋ ite be a call kaŋ ne, a be i neŋ na, a be i baa neŋ na. Ite fanaŋ be a baa neŋ na. Ite ka wo taa i ka a janjandi. Haa, m maŋ a loŋ i la wo miiroo, m maŋ a loŋ i ye muŋ ne miira wo to. Parce que nte Sana Demba Sifo, moo wo moo m be a call kaŋ a ka m baa neŋ. Nte te wo janjandi la niŋ moolu si wo moyi, nte faŋo baa neŋ kaŋo moyi. N ka paree koteke ka a call. Niŋ a ye a off ŋa a call. Niŋ a ye a off ŋa a call. Wo niŋ call niŋ call teema, m be ɲoo le samba kaŋ, wo soloo sandiŋ na kuwo la fo n ka ɲoo baa neŋ. Parce que a ka i baa neŋ ne, i ka a baa neŋ. Haa. Ite ka wo janjandi. Ite miŋ be call ke kaŋ, fo i ka a fo ɲiŋ doo ye ko m be call kaŋ ne, niŋ i laata i faŋ na, muŋ na i maŋ hani ŋa debate ke? Atolu moo fuloo be kaŋ ne, jamaa le fisiyaata jamaa ti? Jamaa le fisiyaata jamaa ti? Fo ite ka sabu ɲiŋ ne ko m be call kaŋ ne, m be a janjandi la le. Ite baa neŋ kaŋo, i be wo le janjandi la. I ka ite baa neŋ kumakaŋo miŋ to. Ite ko i ka sabu wo la ko i be a call la diyaakuyaa, i niŋ a ye taa, baawo a maŋ haaɲi, ite be wo kuwo le janjandi la. Ko soloo sandiŋ na saayaa. Atolu ka ɲoo taa wo le la. Soloo sandiŋ maŋ tara, ali maŋ tara soloo sandiŋ sutura kaŋ. Ali ye a miira ali ka soloo sandiŋ la part le taa, ali maŋ tara soloo sandiŋ sutura kaŋ. Soloo sandiŋ ali maŋ tara sutura kaŋ. Soloo sandiŋ baadiŋolu si wo loŋ ko i maŋ tara ali baadiŋo sutura kaŋ de. A furewo mee la, a la faniŋ be i teema. A la faniŋ be i teema. Soloo sandiŋ furee mee la. Niŋ tooɲaa tooɲaa Yaya Jammeh le soloo sandiŋ faa, fo Yaya Jammeh soloo sandiŋ dammaa le faa baŋ? Niŋ tooɲaa tooɲaa Yaya Jammeh le soloo sandiŋ faa, fo Yaya Jammeh soloo sandiŋ dammaa le faa baŋ, baadiŋ Gambiyankoolu? Soloo sandiŋ faata UDP-nkoolu le la kuwo to. Soloo sandiŋ faata bankoo la kuwolu to. Soloo sandiŋ faata patiyo la kuwolu to. Bari silaŋ hani bii, soloo sandiŋ baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, i ye jumaa le muta soloo sandiŋ faa to, miŋ si a yitandi bankoo bee la ko tooɲaa loŋ soloo sandiŋ kaari le ye a faa? Bari a be fo kaŋ ne ko Yaya Jammeh le ye a faa. A maŋ koyi noo, hani bii i maŋ a koyindi kiliŋ fulanjaŋo. Soloo sandiŋ, a la dimbaalu, i ye jumaa le ke minisita ti, i ye jumaa le ke palaasi be palaasi to, ɲiŋ kamma la ka soloo sandiŋ na ɲiiɲaa joo, baawo soloo sandiŋ ko a faata bankoo le ye, i ko soloo sandiŋ faata UDP le ye, i ko soloo sandiŋ faata Ousainou Darboe le ye. Bari wo niŋ bii teema, soloo sandiŋ, a maŋ tara suturariŋ de. Ali be soloo sandiŋ lankenema kaŋ ne. Ali be soloo sandiŋ furewo ŋayibe kaŋ ne. Soloo sandiŋ na baadiŋolu, m maŋ a loŋ fo i se ɲiŋ moyi, ali kana n na kumoo moyi niŋ jusoo la, ali n na kumoo lamoyi niŋ jusoo la, ali kana n na kumoo lamoyi niŋ jusoo la, ali n na kumoo lamoyi niŋ hakiloo la. I maŋ tara soloo sandiŋ ŋaaɲandi kaŋ de. I be soloo sandiŋ ŋayibe kaŋ ne. Moolu taa maŋ tara ŋayibe kaŋ fo UDP-nkoolu. Baawo moo miŋ furee be ali daa kono luŋ wo luŋ, ɲiŋ ɲoŋ fori ɲaa ɲaama. Fo n taata a moyi koteke Baye Sankare fanaŋ loota. Soloo sandiŋ faaɲaa, i ye kodoo miŋ dii soloo sandiŋ na pour i ye wuli. Itolu be tubaabuduu waatoo miŋ na. Solo Sandeng Fana, baadiŋ Gambiyankoolu, especially UDP-nkoolu, a be fo kaŋ fooɲaa miŋ na, wo to ali ali hakkiloo tu kisikisiri baa, a bee koyindoo ka bee nondoo le ke, Ala subhanahu wa taala dammaa le ka a bee koyindi, a buka noo. Bari billahi, niŋ a paasita wo la, joŋ wo joŋ ne ko i be a bee koyindi, i be a bee nondi la le. Joŋ wo joŋ ne ko i be a bee koyindi la, i be a bee nondi, aduŋ moo wo moo kiilata i maŋ Ala sii subhanahu wa taala. Nte maŋ karaŋ de. N be diyaamu kaŋ tumandoo karannaalu be moyi la le. Ali maŋ Solo Sandeng na saayaa, billahi, bii n be temboo miŋ to, biriŋ duniyaa baa ye a wuluu, Alta Talama Sow ye moo wo moo taaɲaa, i saayaa ɲaa, a ye a dandi le. A ye doolu saayaa ɲaa ke moo le be i faa la. A ye doolu saayaa ɲaa ke bamboolu le be i muta la. A ye doolu saayaa ɲaa ke ko jatoolu le be i domo la. A ye doolu saayaa ɲaa ke ko i be jani la plane-olu kono. A ye doolu saayaa ɲaa ke le ko dimbaa le be i jani la. A ye doolu saayaa ɲaa ke baa le kono, ɲee le be wolu doolu kuntu la. A ye doolu saayaa ɲaa ke santo le i be karaŋ na wolu to i boyi. Alta Talama Sow ye moo wo moo saayaa ɲaa le ke a la. Alta Talama Sow ye moo wo moo saayaa ɲaa le ke a la. Wo saayaa ɲaa kiitindi kuwo bee be Alta Talama Sow le buloo kono, niŋ hadamadiŋo ka ka wo le kiitindi, wo to hani bii ate ye Ala daa bondi jee. Ye, baadiŋ Gambiyankoolu. Saayiŋ niŋ a tara ko Solo Sandeng faata, moo le ye a faa. Alta Talama Sow ɲanta miŋ kiitindi la, Alta Talama Sow la kiitindiroo to, joŋolu le ko i ka wo ke duniyaa jaŋ? Ali miira baake de. Wo kono hani bii, hani bii, Solo Sandeng saayaa ɲaa maŋ koyi noo. Nte de a maŋ koyi nte wo ɲaa koto foloo. UDP-nkoolu faŋo be looriŋ kotenke, bi naa muru na kotenke, ko i ka Solo Sandeng na saayaa ɲaa le sila, i be wo le bee waaɲaaroo la. I be wo le waaɲaaroo la. Fo niŋ a tara ko n ka ɲiŋ moyi saayiŋ, Solo Sandeng saayaa ɲaa. Wo to Yaya Jammeh ti jee, dammaa ti jee de. Solo Sandeng saayaa ɲaa, niŋ moolu dunta kuwo kono baake, kisikisiroo to baake, billahi, wallahi, tallahi. Solo Sandeng saayaa ɲaa, Yaya Jammeh daa ti jee wo to. Ali miira. Nte Sana Demba be siiriŋ sifoo jaŋ, niŋ n kontonta n ka n na siimaŋo le miira. Moolu be fali danfoo to jane ka kodoo kinte ne ka fo ŋa taa mansa waliŋ. Ŋa wuli ŋa n na kamfaa daa yitandi mansa la. Atolu be jane, atolu ne maŋ naa, bari ali ye kodoo le kii n na, ali ye wo duŋ nte buloo kono. Nte fanaŋ wulita wo le ɲaama ŋa kuŋo loo mansa kaŋ. Hani padoŋo te nte buloo kono. Afalaa ta'qiluuna. N te n hakkiloo tu la baŋ? UDP-nkoolu maŋ tara Solo Sandeng sutura kaŋ, i be Solo Sandeng ŋa i be kaŋ ne, Solo Sandeng na baadiŋolu ɲanta wo loŋ na le. Solo Sandeng na teeroolu, Solo Sandeng na baadiŋ, a kuukeɲoolu. Bayi Sankara ɲolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ Solo Sandeng ye kuwo bee le ke. Niŋ i naata Bayi Sankara ɲolu lamoyi bii ka miŋ fo Solo Sandeng saayaa ɲaa to. Baadiŋ Gambiyankoolu. Je. Billahi, wallahi, tallahi. Solo Sandeng maŋ tara suturiŋ silaŋ. Nte Sana Demba fee. N fee, Solo Sandeng maŋ tara suturariŋ. Ali be Solo Sandeng ŋayberiŋ ne. Ali be a ŋayberiŋ ne de. Solo Sandeng na wuluuɲoolu, Solo Sandeng teeroolu niŋ Solo Sandeng kuukeɲoolu, ali ɲanta ɲiŋ loŋ na le, ali ɲanta ɲiŋ hakkili tu la le ko UDP-nkoolu, i maŋ tara Solo Sandeng suturariŋ, i be Solo Sandeng ŋaybe kaŋ ne. A fure mee laa noo. A fure mee laa noo. A fure mee laa noo. Baadiŋ Gambiyankoolu, especially UDP-nkoolu. Solo Sandeng faa niŋ bii teema, nte wo nene maŋ a moyi, ali ye Solo Sandeng faŋo la wuluulaalu niŋ a la wuluuɲoolu niŋ a wuluudiŋolu, ali ye i ke miŋ ti. Nte maŋ faasaari feŋ je jee ali ye miŋ ke wolu la. Fo Solo Sandeng dammaa le mu Alta Laamanso maŋ miŋ faa? Suloo sendiŋ dammaa loŋ moo ti miŋ fata Ala maŋ a faa. Suloo sendiŋ dammaa loŋ moo ti baŋ miŋ fata hani a naata ko Ala Taalaa Mansoo ye a laɲini moo le ye a faa. Hani bii Ala Taalaa Mansoo maŋ a faa. Aduŋ wo Ala kiliŋo le ye moo wo moo saayaa ɲaa ke a la. Suloo sendiŋ, a saayaa ɲaa, aniŋ moolu jamaa baa minnu faata, Ala Taalaa Mansoo ye bee saayaa ɲaa le ke i bee la. Yes. No, suloo sendiŋ dammaa maŋ faa duniyaa kono jaŋ demonstrationo kono. Gambia jaŋ, suloo sendiŋ dammaa maŋ faa demonstrationo kono. Haruna ɲinnu bee faata demonstrationo kono jaŋ ne. Bari wallahi, niŋ ate nuŋ ko, m be n hakkili tuuriŋ, wolu furee be laariŋ ne de. Wolu furewo maŋ tara wanci kaŋ moolu neŋo to, sako APRC-nkoolu faŋo neŋo to, sako parti koteŋolu neŋo to. UDP-nkoolu, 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 ali ali hakkiloo tu UDP-nkoolu. Bari UDP, ali be masiiboo ke la UDP. Bai Sankare be miŋ fo kaŋ audioolu to bii, biriŋ kunuŋ ka taa kunuŋ ko, m be miŋ lamoyi kaŋ, Bai Sankare be miŋ fo kaŋ ɲiŋ Solo Sanding na saayaa ɲaa to. Woto niŋ a ye a tara nuŋ ko ali be a bee le kesi kesi la, a koyita nte la ko ali be a bee nondi la. Nte Sana Demba Sifo, Solo Sanding saayaa ɲaa, niŋ ali ko ali dunta koteŋ, ali be sabaribaliyaa taa la, ko ka wo taa, ko ali ka wo le kesi kesi, ko ali ka wo le nooma. Wallahi, billahi, tallahi, nte fanaŋ si kali ko suŋo be n daa kono ɲaamiŋ, ali be a bee nondi la, ali bi taa moolu le muta la jee miŋ maŋ ke Yaya Jammeh ti. Ali bi taa moolu le muta la jee miŋ maŋ ke APRC partiyo ti. Ali bi taa moolu le tookuuyaa la jee miŋ maŋ ke Yaya Jammeh. Ali bi taa moolu le fanaŋ je la jee minnu maŋ ke i fin Gambia diŋolu wo tumoo ti. Moolu le be tara la a kuwo kono, ali bi taa moolu le je la jee minnu ye a loŋ ko, wallahi, billahi, tallahi, niŋ i ye a je hani bii, Solo Sanding, Solo Sanding, Solo Sanding, Solo Sanding, a maŋ koyi noo. Mandinkoolu ka miŋ fo, jaloo siŋo looriŋ fooraŋ kaŋ. Bari Solo Sanding na baadiŋolu, ali wuli. Ali a loŋ ko, ali baadiŋo furewo maŋ tara laariŋ. Moolu minnu maŋ ali baadiŋo furewo landi noo, wo le faŋ mu UDP jaatoo ti, aniŋ minnu be nuŋ UDP bota jee, i be ɲoo waaɲaari kaŋ, i be ɲoo ŋayibe la, i be ɲoo kajafi la. Ɲiŋ dammaa le be UDP bii, a kuyaata m be ɲiŋ ne fo la nte Sana Demba, a diyaata nte Sana Demba Sifo m be ɲiŋ ne fo la. Kaatu nte naani maŋ a je ali ye Solo Sanding faŋo la, biriŋ a ye koo dii, ate wuluulu, a niŋ a diŋolu niŋ a baadiŋolu, ali ye moo jumaa le malandi janniŋ ali be Solo Sanding taa la fo bii m be temboo miŋ to? Ali ka loo UDP-nkoolu, minnu bota jee be Barrow, minnu fanaŋ bota Barrow be UDP, wolu le be ɲiŋ bee la. A bee UDP. NPP, a bee UDP. UDP mu UDP le ti. Bari NPP farata UDP le bala. Ɲinnu le be ɲoo la saayiŋ. Ɲinnu le be ɲoo la saayiŋ. Parti 17. Partiyo miŋ farata ɲoo bala, a keta fula ti saayiŋ, wo fuloolu, ɲinnu le be kanna faŋo ke ɲoo ke, itolu le be kannadii la ɲoo la. Minnu bota ɲiŋ doŋo to, i naata ɲiŋ doŋo to, minnu bota ɲiŋ doŋo to, i naata ɲiŋ doŋo to. Minnu bota NPP taata UDP, minnu bota UDP taata NPP. Baadiŋolu, Solo Sanding baadiŋolu, ɲinnu le be ali la baadiŋo furewo ŋayibe kaŋ, i ko ka a sutura. Solo Sanding suturata le juuna le. Bari a maŋ tara suturariŋ. M maŋ a loŋ fo ali ka ɲiŋ je le baŋ, walla fo ali ka ɲiŋ miira le baŋ. Solo Sanding baadiŋolu, Solo Sanding kuukeɲoolu, Solo Sanding niŋ minnu mu nuŋ. Wallahi, billahi, tallahi. Bai Sankare ɲoolu pareeta le ko. Bawo tooɲaa tooɲaa, niŋ i ye a moyi, itolu ka wo fo fo ɲaameŋ na. Je. Ite kontoŋ te ke la siimaŋo la miira, niŋ ite siimaŋ te ke la kontoŋo la miira. I la daasaamoo. Nte Sana Demba, nte si so wo la. Atelu be Tubaabuduu, ali ka kodubaa kataŋo duŋ nte buloo kono jaŋ. M be a muta la ŋa a domo taci, m maŋ taa sirindi la de, bari ali pareeta ŋa miŋ ke ka taa tiliŋ mansa la, n te a ke la. Ite be siiriŋ i la kontoŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a domo, n kana siimoo le miira, niŋ nte ŋa siimanta, n kana daasaamoo le miira. Ali ye kodi baa kataŋo kii naŋ ka bo Tubaabuduu, ali maŋ a kii ali baalu ye, ali maŋ a kii ali faalu ye, ali maŋ a kii bankoo moo kuteŋ kenseŋolu, ali maŋ a kii duwaaɲini dulaalu to, ali maŋ a kii jaamindi daa to, ali maŋ a kii misilime, ali maŋ a kodoo dundi kuu to. Fo ka fitinoo sponsor. Ka fitinoo sponsor. Fo ali ka taa wo beŋo ke, i ye a loŋ Senegal, billahi wallahi tallahi, tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ Senegal, Gambia mu, Senegal meeta Gambia jawayaa la baake. I ka taa sii Senegal, ka wo kuwo bee discuss jee, bari Sangare Cartel naata ka naa wo kuwo monitor jaŋ. I kodoo miŋ dii Solo Sandeng pour i ye wuru i ye ɲiŋ demonstration o ke. Solo Sandeng tuta demonstration o miŋ to. Fo m bee ɲaa maŋ 3S jot na je jaŋ. I ye moolu suusundi jaŋ, i faŋolu doolu naata, doolu maŋ naa, i wulita mansa kamma jaŋ. A maŋ ke, m be je jaŋ. Wo keta saayiŋ saayiŋ. Solo Sandeng Saaya ɲaa be fo kaŋ ne silaŋ ko. I duŋ moolu maŋ tara fo kaŋ a kuu keɲoolu le mu. Moolu maŋ tara fo kaŋ a faŋo niŋ minnu be patee kiliŋ. Moo maŋ tara fo kaŋ a faŋo niŋ minnu siita. Beeloo ye diibi kuma, i be fumandiyaa ye de, baadiŋ Gambiyankoolu. Bee koyindoo ka bee nondoo le ke. Ala dammaa le ka a bee koyindi, a buka a nondi. Subhanahu wa taala. Ala dammaa le mansoo ti miŋ ka a bee koyindi, a buka noo. Billahi, wallahi, tallahi. Billahi, wallahi, tallahi. M be sundiŋ ne. Ali a loŋ ali ka kuma kuma ɲaamiŋ na. Minnu bota UDP, i be NPP, ali a loŋ ali ka kuma ɲaamiŋ. Minnu bota NPP, i be UDP, ali a loŋ ali ka kuma ɲaamiŋ. Moolu le ka ali lamoyi, minnu hakkiloo warata ali ti. Je, parti miŋ be ko ɲiŋ parti fuloolu, foloo diŋo ɲanta tara la wo to le baŋ? Foloo diŋo ɲanta tara la wo to le baŋ? Gambia bankoo kaŋ, partiyo miŋ be ko ɲiŋ parti fuloolu, sanji 5, atolu dammaa le be ɲoo ŋayibe kaŋ saayiŋ. Ali dammaa le be ɲoo baaneŋ kaŋ saayiŋ. Ali dammaa le ka ɲoo daa yitindi. Ali dammaa le ka ɲoo tuloo ciŋ. Ite ye miŋ wo miŋ loŋ saayiŋ, a jawumaata, ali dammaa le be a ke kaŋ ɲoo la, UDP, NPP. Wallahi, niŋ APRC maŋ jele fo i ye siŋo wulindi, wo to i maŋ a ɲaa soto. Hani bii Solo Sandeng Saaya ɲaa. Solo Sandeng baadiŋolu, ali a loŋ ko bituŋ silaŋ i ye kuŋo loo wo le kaŋ de, UDP, NPP. Ali a loŋ ko i be ali la baadiŋo furewo ŋayibe kaŋ ne, m be a senkaŋ na, nte Sana Demba ko, i maŋ tara Solo Sandeng furewo sutura kaŋ. I maŋ tara kuu ke kaŋ Solo Sandeng na baadiŋolu ye. I maŋ tara Solo Sandeng na baadiŋolu ye, i maŋ tara kuu wo kuu le ke kaŋ i ye. Nte maŋ a kalamuta. Niŋ miŋ ye a loŋ i ye miŋ ne ke, i ye a fo. Haa. I ye Solo Sandeng diŋ jamaa le malandi ɲiŋ bankoo kaŋ, biriŋ a faata. Solo Sandeng kotoomaa, Solo Sandeng doomaa, Solo Sandeng faandiŋ walla a faamaa, walla a bandiŋ, walla a baa teeriŋ, m baa faamaa teeriŋ, m baa faamaa, you know, teerimaalu, i ye nene jumaa le malandi ka kuu be kuu to ke a ye, fo moo bee si a je ko, tooɲaa, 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 i maŋ ɲina Solo Sandeng na. Ɲiŋ maŋ ke ɲina ɲaa ti de. Ɲina bali, komi m maŋ ɲina a la, wo le be a tinna ali be Solo Sandeng Saaya ɲaa le ŋayibe kaŋ saayiŋ. Ali bii, hani bii, ali kana a fo ko Yaya Jammeh le Solo Sandeng faa. M be lamoyiroo la le de. M be lamoyiroo la, n ka miŋ lamoyi, n ka wo le fo ali ye. Nte Sana Demba Sifo, wallahi n ka a loŋ ko m maŋ tara diaspora. M be Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bari Sankara ɲolu be miŋ fo kaŋ, ka bo UDP ka taa NPP, wo niŋ minnu be NPP ka naa UDP. N ko ɲiŋ parti fuloo loŋ. A bee UDP. A bee UDP. A bee UDP. Nte Cheickna Demba Sifo, nte ko a bee UDP, Demba Kunda riŋ, Demba Kunda baa. A bee Demba Kunda. A bee Demba Kunda, Demba Kunda riŋ, Demba Kunda baa, a bee Demba Kunda. UDP, NPP, a bee UDP. Haa! Wulufeŋo le ye Buukee teema, wo le ye a tinna silaŋ i ka a fo NPP. Bari wulufeŋo maŋ Buukee teema waatoo miŋ na, billaahi ɲiŋ bee ka tintiŋ ɲiŋ ne ko Barrow mu UDP le ti, Barrow bota UDP le bala. Barrow ko a faamaa le mu aussi UDP-nkoolu la, UDP ti. Ousainou Darboe mu a faa le ti. Faa niŋ diŋo kuyaata. Bari wo maŋ a tinna a maŋ ke Demba Kunda riŋ, Demba Kunda baa ti. Niŋ wo keta Demba Kunda riŋ niŋ Demba Kunda baa ti, wo maŋ a tinna ɲiŋ Demba Kunda riŋ maŋ ke Demba Kunda ti de. N ka misaaloo le fo ali ye, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ kontoŋo, n faŋo kontoŋo misaali ali ye jee. Baadiŋ Gambiyankoolu. Bari parti fuloolu, ɲiŋ partiyoolu minnu be teŋ, forodiŋo ɲanta tara la wo to le baŋ? Ŋa ɲoo ɲininkaa wo la. Wo ka tintiŋ, wo maarii ka tintiŋ a la foroyaa la. Nte ka a fo le cemdekelu. Wallaahi. Nte ka a fo le cemdekelu. Ɲiŋ parti fuloolu. Billaahi, wallaahi, tallaahi, nte ka a fo le cemdekelu, because n ka i je ɲaa le ma miŋ ye a loŋ ko forodiŋo maaɲanteŋ. N ka i je ɲaa le ma miŋ ye a loŋ ko moo kende maaɲanteŋ. No. Saayiŋ n be tembo to hani furewo, misilime furee. Soloo sendeŋ furee maŋ tara laariŋ de. Soloo sendeŋ furee maŋ tara suturariŋ. No. Haruna Jatta fanaŋ faata demonstration kono. Bari Titi Bikka, janniŋ i be wo too moyi la, fo niŋ komiŋ a misaaloo naata doo ye a too fo. Fo soloo sendeŋ dammaa le mu furewo ti Yaya Jammeh miŋ faa? Niŋ tooɲaa tooɲaa Yaya Jammeh le ye a faa. Fo soloo sendeŋ dammaa le mu furewo ti Yaya Jammeh miŋ faa baŋ? Baawo i taata le ko fo Yaya Jammeh maŋ a bee ke feŋ ti fo moo faa. Woto Yaya Jammeh moo jamaa le faa de. Bari soloo sendeŋ dammaa le mu furee ti baŋ Yaya Jammeh miŋ faa baŋ? I ko moo miŋ maŋ a bee ke feŋ ti fo moo faa, Yaya Jammeh. I ko. Haa. Bari n ko saayiŋ fo soloo sendeŋ Yaya Jammeh wo dammaa le faa baŋ? Walla fo soloo sendeŋ Ala Taalaa Mansoo, a la saayaa maŋ suŋ, Ala maŋ a laɲini Yaya Jammeh la baŋ? Soloo sendeŋ na saayaa, niŋ tooɲaa Yaya Jammeh le ye a faa, Ala le maŋ a laɲini Yaya Jammeh la baŋ? Bari niŋ i taata a jiibee kotenke, ka kodi baa cika ka a duŋ ite buloo kono, ko i ye taa fitinoo wulindi. I ye wo kodoo muta, i ye a kuŋo teke teke jana, i ye a kuŋo teke teke jana, i ye a ke jiboo kono, i ko ali si je, nte be paree la ŋa taa. A fo la teŋ de, Bai Sankara ye a fo teŋ ne. Soloo sendeŋ. Bai Sankara ye a fo teŋ ne. Woto silaŋ, Yaya Jammeh le wo maarii faa. Nte ŋa ɲiŋ kumoo tu hakkilimaa le bulu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Gambia diŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu ka ali jayi. Ŋa moo bee kontoŋ, suŋolu teyita, tiloo boyita kayira, m be duwaa fanaŋ kafu la, m be Ala daani la. Alamaa Ala ye n maabee saama fanaŋ na, ŋa suŋ kayira, ŋa tee kayira, tiloo ye boyi kayira. N na moyirikoolu, jeerikoolu ye ke Gambia bee kayiroo ti kiilaa niŋ a barakoo horomoo to, sunnaalu, Alamaa Ala ye n na suŋo bataa ke n ye arijana firdawsoo kono baraaji ti. Alamaa Ala ye n na batoolu niŋ n na saloolu niŋ n na konkoolu niŋ mindoo ke n ye baraajoo ti arijana firdawsoo kono. Alamaa Mansa Tallaa yamfa n ye kiilaa niŋ a barakoo horomoo to. Alamaa Ala ye sondomoolu kuu haasidiyaalu minnu be sondomoolu kono, Alamaa Ala ye n deemaa a ye seneyaa sondomoolu kono. APRC diŋolu, ŋa ali kontoŋ, Foro diŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. N be duwaa la bankoo bee ye sunkari diimaa la, n be duwaa la bankoo bee ye fo Mansa Tallaa se n niyo futandi jaari fanaŋ sunkaroo la, n se duwaa ɲoo ye kiilaa niŋ a barakoo horomoo to. Niŋ wo bota jee, n be muru-muru na, n be taa fo Equatorial Guinée. Woliyoo bi jee, mansakewo bi jee, diinamoo bi jee, Ala batulaa baa. Annabilaa Yaya Jammeh, ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. I loo dulaa, i yaafa ntolu ye le ka i tentu doroŋ, ka i jayi, ka duwaa i ye sunkari diimaa la, special sunkaroo la, kontondiroo la, ŋa i kontoŋ Fatou Sonko Sera Diimaa, West Coast Region. Ŋa kacaa le moyi, n be audio le foloo kaŋ, n be i lamoyi kaŋ, n be i lamoyi kaŋ fo n futata Baye Sankare la audio to. Ɲiŋ mu balafaa ti baake. Ɲiŋ mu sunoo ti. Ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko haasidiyaa maŋ tambi ɲiŋ na. Yaya Jammeh ye dookuwo miŋ ke Gambiyanoolu ye, Yaya Jammeh ye loo dulaa miŋ taa Gambiya diŋolu ye aniŋ bankoo diŋolu ye. Muŋ na ye a faŋ Gambiya diŋolu, atolu bi jaŋ ne ka ntolu, ka Yaya Jammeh tiɲaa, ka Gambiya tiɲaa, ka naa muruŋ ka Gambiya bula problemoo kono, miŋ ye a loŋ ko hani a tiɲaata, atolu te a bondi noo la? Ali ye wo maaɲaa le ke. Baye Sankara, atolu ye wo maaɲaa le ke jaŋ. Atolu ka moolu le joo, ali ye moolu bula State House olu kono, minnu ka Yaya Jammeh la dunniŋ fintoo lijanti atolu ye. Ali ye kuu ke jaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, ali ye kuu ke jaŋ. Ali maŋ Yaya Jammeh haka daani. Ali maŋ Yaya Jammeh haka daani. Janniŋ ali kiliŋ wo kiliŋ, i be ali siti la, i ye ali bula kaburoo kono, ali bee be siraata tee la. Kiliŋ wo kiliŋ, ali niŋ Yaya Jammeh teema, janniŋ moo wo moo be siraata saloo tee la, ali be kiitii la le. Ala ko a maŋ lafi tooɲeeroo la. Tooɲeeroo maŋ beteyaa. Saayiŋ buwaa la ɲoo toofoo, wo le tuta atolu ye. So saayiŋ, nte lafita dulaa kiliŋ ne ɲininkaa la. Atolu ye ɲiŋ miŋ bee ke, Gambiya silaŋ alihaaloo a be position jamaa le to? Kaatu ɲiŋ coalitionoo hani saŋo niŋ bankoo nakita ɲoo bala, wolu te Gambiya samba la noo. Wolu maŋ Gambiya bo noo kuu to. Ali ye Gambiyanoolu tooɲee le de. Ali ye Gambiyanoolu tooɲee le fo Ala ɲaatiliŋo la. Ali boyita n kaŋ baake le. A fele Gambiyanoolu maŋ kayira soto. Atolu miŋ faŋo ɲiŋ jamfaa bee tabi, atolu kuŋo faŋo maŋ kayira soto. Ala niŋ a ye i so, a ye i so le, niŋ a ye i bali, Sonko, a ye i bali le. Bari Ala maŋ moo bali. Ala ye moo bee sumaŋ ne muudoo la, a ye i landi. Tiloo niŋ a fanoo keta, ite ɲanta baluu la miŋ na, Allahu subhanahu wa taala ye wo sumaŋ ne. Tiloo te boyi la, ite maŋ baluu wo la. I la baluwo te tambi noo la wo la fanaŋ. Haasidiyaa maŋ tambi ɲiŋ na, konnanteeyaa maŋ tambi ɲiŋ na, jawuyaa maŋ tambi ɲiŋ na. Ka bula Yaya Jammeh nooma kati, kati, kati. Wo kodoo miŋ atolu ka moolu joo a la, wo kodoo ye bunjaŋo loo atolu ye le, wo kodoo ye projectoo loo Gambiyanoolu ye le, wo kodoo ye lopitaanoo loo ntolu ye le, anduŋ wo kodoo ye booroo oda noo ntolu ye le ka a siŋ n na lopitaanoolu to. Saayiŋ atolu ye wo kodoo, ali ka moolu joo a la puru ka taa tiɲaaroo la. Fo ali maŋ ɲiŋ loŋ ko Ala le ye joŋo dadaa. Niŋ Allahu subhanahu wa taala suulata a la joŋ wo joŋ na, i buka montoroo minitoo laa. Niŋ Ala ye i kumandi fo i se i danku. Joŋ wo joŋ fo a be saayaa kunaŋ-kunaŋo ne, a te baayi la. Ɲiŋ luŋo a mu hadamadiŋolu ye miiroo le ti. Ɲiŋ luŋo mu hadamadiŋolu ye, niŋ i ye i laa i maŋ ɲaŋ na sii noo la ko niŋ n maŋ suutoo tootu, n be tiloo tootu la le. Moo si a bula i la baluwo kono baake. Muŋ ne jarita ɲiŋ na? I ye moo toora, i ye a toora. I maŋ naa toora tooɲaa kaŋ, i maŋ a je Yaya Jammeh sawoo loota ali la. I maŋ a je Yaya Jammeh sawoo loota ali la. Anduŋ a maŋ paree foloo de, a maŋ baŋ foloo de. Because atolu ye Gambiyanoolu toora le de. I maŋ a je ali bee be a saata kaŋ, moo bee be a saata la, kiliŋ kiliŋ. Bari ŋa a fo ali ye le. N ko ɲiŋ jamfaa booloo, feŋ wo feŋ a tabi dulaa, i maŋ a bee taa jaba woto dulaa to, a kini talaa dulaa, fo a domori dulaa. I be a fo noo la le. N ko ali ye a tabi jaŋ ne. Ali taata Senegal. Ali ye a bondi wo to. Ali gurubuta jee, ali ye a domo jee, ali ka ali konoo le faa ti. Ali bee be a fo noo la one by one. Yaya Jammeh mu halaali diŋo le ti. Yaya Jammeh mu misilime diŋo le ti. Waliyo le mu a ti. Moo miŋ ye a loŋ ko a ye kayiroo ŋaniya moo ye. A ye tankoo sabatindi Gambia. Niŋ makataa siita, a jawoolu a ka wolu le samba ma kaŋ, ka a buka a loŋ ɲiŋ maŋ kartee fayi n ɲe. Ali ye Gambia duŋ erreur kono le de. Gambia bee la hakoo be atolu la le. Gambia diŋ wo Gambia diŋ, m bee la hakoo be sikiriŋ ali kaŋo la le. Ali finti, ali ye Gambiyanoolu boloo seyi. Ali finti, ali ye kartee manipulate ɲaamiŋ, ali ye a saata moolu ye. Kiliŋ kiliŋ ŋa a moyi. Because faniyaa le ye ɲiŋ mansakundaa sindi. Tooɲaa maŋ ɲiŋ mansakundaa sindi. Ɲiŋ faniyaa bee tabita. Ali ko atolu le bi jee, aduŋ atolu ko ali ka suŋ ne, ali ka sali. Ala ye ali yaamari miŋ na, ali buka a ke. Ala ko ŋa fata ɲoo tooɲee la. Ala ko i ɲoŋ hadamadiŋo, ate le ye i daa, a ye wo daa, kana tooɲee fo i landa tamboo ke. Aduŋ atolu ye wo le ke Gambiyanoolu la suutatili, ali ye wo siifaa le ke Yaya Jammeh la. A ye ali nafaa muŋ ne la? A ye muŋ ne dundi ali kaŋ? Fo a ye a laa ali kaŋ miŋ na? Because ali fele ali hakoo miŋ dundi Gambia bankoo kaŋ jaŋ bii. Atolu siita daa wo daa, niŋ ali ye tiliŋ moo wo moo ye, ali niŋ Ala beŋ dulaa, ali ɲanta jee miira la baake. Koleyaa fele a dunta Gambia, a korita bo la. Moo faa fele a dunta Gambia, a korita bo la. Ɲiŋ kuuriyaa bee be Gambia, anduŋ i ko ko mansakee le bi jee, wo daa be karaliŋ bendaŋo la, a te diyaamu la. Baawo niŋ jaloo siŋo be fooraŋo kaŋ, jaloo buka diyaamu. Saayiŋ, atolu niŋ ntolu teema hakoo miŋ bi jee, fo ali finti ali ye Gambia diŋolu hakadaani. Ali niŋ Yaya Jammeh teema hakoo miŋ be jee, ali be finti la le. Ali ye Yaya Jammeh tooɲee baake le. Ali boyita a kaŋ baake le. Ali ye ɲiŋ kendiŋo toora fo tooroo danta daameŋ. Bari n ko ali ye Ala je le. A ko hani, nte le ŋa atolu daa, ŋa Yaya Jammeh daa. Yaya Jammeh maŋ wo julu duŋ Gambia, miŋ si a tinna ali ye a toora, ali ye a toora, ali sawoo ye loo a la. Ala nte wo mansakewo ti. Ala ko, ate le ka mansakewo, duniyaa mansakewo, ate le ka a bondi, a ka a daa a kamma. A ye mansayaa bondi a bulubaa buloo le kono, a ye a dii Yaya Jammeh la. Bari Gambiyanoolu, atolu le mu moo jawoo ti. Ɲiŋ moolu le mu moo kuruŋo ti. Atolu le mu asiboo ti. Moo wo moo be asiboo ɲini la, niŋ a tambita atolu la doroŋ, a maŋ asiboo soto. A fele Gambia diŋo bee be toorariŋ. No, n disappointta baake. Yaari faŋ hadamadiŋo, a ka tara jele le i fee le. A be i kiŋ na, a be i fee la. Niŋ i ye a moyi daŋaroo. Atolu le mu daŋaroo ti. Wo fo nafaa bii, a ye ali nafaa muŋ ne la? Atolu ye kuliyaa miŋ bee taamandi, a nafaa le. Because niŋ a tara ali ye wo le bee ke noo, Gambia dunta kayiroo kono. One can understand. Bari ali ye ɲiŋ kuliyaa miŋ bee tabi, Gambia fele a muruta kooma. Saayiŋ ne faŋo Gambia dunta ɲoo kono ko futoo niŋ naa. Atolu ye a miira, ɲiŋ mu atolu ye kayiroo le ti, wo ɲiŋ mu atolu ye nasoo le ti, wo ɲiŋ mu atolu ye kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ka proud a la. Never. Because Ala ko, a ko ŋa ɲoo kanu. N kana ɲoo koŋ, n kana ɲoo haasidiyaa. Bari atolu la ɲiŋ diiloo miŋ ali ye a bee taama, haasidiyaa le bi jee. Atolu ɲaa bota Yaya Jammeh la soto feŋo le kaŋ, ali ɲaa be looriŋ wo le kaŋ. Yaya Jammeh ka soto feŋo miŋ soto, a ka a soto ɲaamiŋ, wo le ye ali kumpa. Yaya Jammeh loota Gambiyanoolu la ko n na banki mu Allah subhanahu wa taala le ti. Moo miŋ ko i ye n na banki mu Ala le ti, a ye a bee le fo i ye. Ala le ka joŋo so, Ala le ka joŋo nii bo. Ala le ye Yaya Jammeh so, a ye a nii bo. Suruntu kunoo diŋ kiliŋ peti, wo le Yaya Jammeh ti. Bari ali loota wandi kendiŋo niyo kaŋ. Ala ko hani, a ko Yaya Jammeh, nte le be i faasaa la. Nte le be jiyo boŋ na i koo kaŋ, i ye i koo joosi. Allahu akbar. Kun fayakun na Mansoo. Ate le ye saŋo niŋ bankoo daa. A muruta a ye ntolu hadamadiŋolu daa. A ko ŋa a batu. Kaburoo suuta foloo dibita le de. Kaburoo suuta foloo, moo wo moo maŋ i miira a la. Wallahi, i la kini mondoo niŋ i ye a domo, a maŋ ɲaŋ na futa la i kono. I ye i miira kaburoo la. I ye i miira miŋ be kaburoo kono. I ye i siti i siŋ fuloo la. I siŋ te maa la, i bulu te maa la, i ɲaa te jeeri ke la. Moo wo moo maŋ a luŋo miira doroŋ, miira te i la. Woto nte maŋ a miira ite maarii ɲanta sii la, i ye i la duniyaa baluwo ke. Feŋ maŋ ite kala laakira looriŋo, i la kaburoo, feŋ maŋ a datendi fo i niŋ duniyaa hadamadiŋolu, ite ye miŋ baara moolu ye. No, baluwo tambita wo la le. Aduŋ ɲiŋ matiitaa miŋ bee be Gambia, ɲiŋ moo faa miŋ bee be Gambia, nte buka a moyi hani mansakundaa kiliŋ si wuli a si diyaamu. A ka munta ko ɲiŋ atolu ye ɲiŋ jamfaa miŋ bee ke, ali ye ɲiŋ faasaaroo miŋ bee ke, atolu naata le, wo koolaa le Gambiyanoolu naata bataa, wo koolaa le Gambiyanoolu toorata. Ali ye a wuli wo le kamma. Bari ŋa ali samani Ala niŋ kiilaa yaa. Ntolu maŋ sembe soto. Yaya Jammeh de, Ala le ye a daa, Ala le ntolu niŋ ate bee daa. Haa. Anduŋ Ala ye moo wo moo sumandi, Ala ye moo wo moo so le. Woto niŋ Ala ye doo so, nte ko wo maŋ diyaa n ɲe, wo mu nte la diyaŋ kuubaliyaa le ti doroŋ. Bari wo maŋ a tinna Ala maŋ wo maarii so. Aduŋ n na harijeelu be ɲoo kono le. Ali ye ɲiŋ wandi kendiŋo kele. Moo wo moo be a buloo loo la a kaŋ ye a penoo safaa niŋ a buku, ate be a je la kiliŋ kiliŋ. Kiliŋ kiliŋ. Wo tumoo Ala ka a mindi, bari bii Ala buka a mindi. Gambiya diŋolu, n ka kuma atolu le ye. Kumoo buka domo, a ka moyi le. Hakili kono tantaŋo mu kuŋo la dookuwo le ti. 2021, ali kana karte fayi ɲiŋ coalitionoo ye. I maŋ ke moo soobee ti, i maŋ ke moo kaatiriŋ ti, i te Gambiya samba noo la, i te m bo noo la kuu kono, i ye waafi Senegal le, fo i pareeta. Niŋ i ye a je Adama Barrow taata kali Senegal, daliiloo le ye a kalindi jee. Bari niŋ wo nte i la bankoo bi jee, ite ko i gaɲeeta le. Ite la bankoo bi jee, ite ka taa kali banku koteŋ to. Biriŋ nte baa ye wuluu luŋo miŋ na, ŋa a je ɲiŋ Gambiya mansakundaa la. N nene maŋ a je, banku koteŋo, banku diŋo, a gaɲeeta, a maŋ kali a la bankoo to fo wandi bankoo kaŋ. Biriŋ ŋa a je, ntolu faŋo ɲanta ke la kawandilaalu ti ŋa kuniŋ faŋ. Biriŋ Adama Barrow maŋ kali jee, a taata kali Senegal, a ye a la kuwo bee ke naŋ jee, a naata naŋ Gambia. A ko a naata sii le. N ɲanta a loŋ na a kalita daameŋ, a ye safeeroo miŋ ke jee, a ye buloo loo kayitoo miŋ kaŋ, a ye a safee. A safeeta daliiloo le kamma. Hani n maŋ wo fo ɲoo ye. Gambiyanoolu, ntolu le taa mu Gambia ti. Ntolu le si Gambia dadaa noo, ntolu le si dete noo le ŋa Gambia dadaa. Ɲiŋ coalitionoolu, ali ŋa i bayi, koniŋ foɲoo dunta tiya fee kono a farafara. Ɲiŋ coalitionoo, ali ŋa kalaŋ ke ɲinnu la. Niŋ m maŋ kalaŋ ke ɲinnu la, Gambiyanoolu, niŋ ɲinnu ye alu neenee, ali ye karte fayi ɲinnu ye, ali si a fo samatoo ye namatoo, a te baayi la jaŋ. Ali maŋ buwoo laa palaatoo kaŋ ŋa a waafi, i ye a fo n ɲe hew. Saayiŋ teŋ, moo wo moo niŋ i wulita, i ye tu ɲiŋ mitindiŋ kataatoo la moolu ye, n ka naa sila kaari la dookuu, n ka naa feŋke kaari la dookuu, a bee wuli ye a saba, hani tooɲaa kisa kiliŋ te a koto. Niŋ i be taa wo dookuu la moolu ye, Gambiya diŋolu be moolu faa la, Gambiya diŋolu be ɲoo faa la jaŋ. Banku koteŋ diŋolu be Gambiya diŋolu faa la jaŋ. Kese maŋ bo jaba to. Hani saŋo ite maarii buka a kontoŋ noo. Ɲiŋ balafaa warata le, ɲiŋ jaakaloo warata le. A ka munta ntolu be baluu la ɲiŋ ne kono. Buloo miŋ ye jatoo siti, wo le ka a firiŋ. Ali ye tapaleeyaa miŋ ke, ali ye finiseyaa miŋ ke, fo ali ye Barrow sindi. Ali be wo kuu kiliŋo le dukuru dakara la ɲoo kono kotenke, ali ye a wutu jee. N ko ali ye wo le ke fo ali ye a sindi. Niŋ miŋ ka kunuŋ kumandi bii la nuŋ, a ye i danku, ereeroo doo keta, a maŋ ɲaŋ na ate ke la nuŋ. Haa. Bari Ala ka joŋo juubee le de. Haa. Yaya Jammeh de, nte de ŋa a loŋ ne a taata liifoolu la. A taata liifoolu la, anduŋ liifoo be baŋ na le. Ala maa Mansa Tallaa domakinoo murundi n na Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. Kiilaa niŋ a barakoo horomoo to. Nte wo biriŋ ŋa ɲiŋ diyaamoo moyi, ŋa Baye Sankara la audio moyi, haa, nte kijoo teyita le. Nte kijoo teyita le. N jaakalita le. Nte jaakalita le. Ɲiŋ kumoolu maŋ ɲaŋ na saata la. Baawo a keta le, a keta. Atolu ɲanta wakili la, ali ye i dee ɲiŋ kumoolu fee doroŋ. Fo laakira looriŋo buka ali miira baŋ? Kaburoo suuta foloo buka ali miira baŋ? Niiboo buka fo baŋ, niiboo buka hadamadiŋolu miira baŋ? Haa, bari ɲiŋ jaakaloo warata, ɲiŋ balafaa warata, nte jomolita le biriŋ m baa ye wuluu, n nene maŋ ɲiŋ jamfaa siifaa je. Kuulu keta. Kuulu keta. Muŋ ne ye a fo ɲinnu wo, ɲinnu maŋ karte wini, ɲinnu ye karte tapaleyaa le. Hee. Yaara fandu, bari bii de nte wo jomolita kalaŋ, ko nte jaakalita. Buwaa la ɲoo soŋ fo. Ali a saata ko. N ko atolu le ye a duŋ ɲoo to ko futoo niŋ naa. Ali a bee saata ŋa naa a moyi silaŋ. Ŋa ali kontoŋ. Ŋa ali tentu. Ŋa bankoo bee kontoŋ sunkaroo la. N be duwaa la Ala maa Mansa Tallaa ye kayiroo ke Gambiya bankoo kaŋ. N na diina misilime keebaalu, Ala maa Ala ye i mendi ɲaato, Ala maa mee la i nooma. N na alimaamoolu, Ala maa Ala ye i kaŋolu tu i bulu. Ala ko kiilaa ko, i ka miŋ fo n ɲe, Ala maa ntolu fanaŋ ke la a mutalaa ti. Alamaa Ala ye m bee bendi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la kanjuroo koto yawmal kiyama looluŋo la. Kiilaa ye ɲiŋ ne kumboo, a ko a mantoo labaŋolu, a mantoo labaŋolu, aakiri jamaani moolu. Aakiri jamaani ka taa ɲaama, a balafaa warata. M maŋ balafaa ɲoo ye, m maŋ hiina ɲoo ye, m buka ɲoo maakoyi. Bari n se ɲoo tiɲaa doroŋ, m be ɲoo kele la doroŋ. Duniyaa wo de, jaŋ mu luntaŋ suu le ti. Moo wo moo ye a je jaŋ, a naata luntaŋyaa le la. Haa, m bee mu laalaa le ti. I ye moo wo moo je a be looriŋ a moo fula siŋo la, luŋ bi naa fo a se i laa, wo te baayi la. A bi naa moo wo moo kaŋ, Alamaa ye m bee tara Seydina Muhammad kaŋ, sallallahu alaihi wasallam, diinoo kaŋ. Kiilaa niŋ a barakoo horomoo to. Nte wo fo m baloo miŋ faata, n ko nte jomoo le te la, kaatu nte ka kumoolu minnu faŋo moyi, a keta nte ye taaliŋ, taaliŋ, taaliŋ diimaa le ti. Alamaa suutoo dii ali la, ŋa ali kontoŋ. Fatou Sonko, Sierra Diima, West Coast Region. Ay, bii de boo demee Gambie ba dugg ci moto yi, ndaw xuloo yu dee bëri. Soose yi buñ xiifee, n ko driver taa baŋ, i ka mune loo doroŋ. Gambie kay, Gambie duñ dem. Nga dégg benn meeri Joolaa ne, ah, moom kay war na dem, ndax moom kay bu mu demee ba léegi, oto bi kay moom nanguwut a génn fii, mu ngi nekk di korne rek, nanguwut a dem. Nga dégg meeri Njaago ne, ah, wax dëgg Yàlla de, xam naa ne naan bu fekkoon ne moom dem na daan dina doon baax. Waaw. Driver bi ne, waaw, may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti, te client dangay dem. N ko ŋa jii moto kono rek, soose bi jóg rek ne, n ko ŋa jii moto kono, waaye mun na driver ye ɲiŋ ke? Ah, waaye yow, ali be mun ne ke la teŋ? Waaye yow, n ko ɲiŋ driver fuuriŋo. Tay mi weeru koor kay, Gambie moom léeg-léeg xuloo yoo xam ne, léeg-léeg nga gis xeex yu ko gën a métti. Ma ne, toog leen, yéen a ngi ci weeru koor wi, nangam, nangam. N ko niyaa maa rek, niyaa maa. Soose yi da ngaa toog rek dégg, n ko niyaa maa rek, mais maa rek, niyaa maa rek. Ma ne mu ngoog nag, soose yaa ngay xeex weeru koor kay. Soose bu xiif, la ilaha illallah, soose bu xiif boo ko jegee doon. La wallaay. Su fekkee pël ñi la nag, pël moom bu xiifee moom du wax, day toog benn place rek. Waaw. Day toog benn, mbaa saraxule bu xiif. Hee, hee. A kuru kañin kara kalen kun kancin kanin mu, ma ne mu. Seen wax yëpp nag man boobu moo ma ci gën a ree. Hun kan dabari, hun kan rek gën a, ma ne, ah, saraxule yu xiifee. Ndeysaan. Non, Gambia dafa neex. Tay mi weeru koor waaye moom kay dangay moytu. Booy encaisser paas sax nga ne mère paas. Bu ma waxati mère, loo may waxee mère? Man dama nekk mère ba nga naan ma mère, ah, ama doom ju la mag, nangam, nangam, tërr. Mu ne weeru koor wi du rey de. Gambie tay bi weeru koor kay booy dangay ree ba tas. Non. Dëkk bu neex bu dàq Gambie man gisuma ko. Ay weeru koor yow yaay eb nit kay de. Ngay eb nit rek. Fan ngay dem? Brikama. Brikama, Brikama. Mbaa nga dégg Tabokoto, Tabokoto. Waa ji dafay xiif fekk Brikama la jëm rek ne, driver taxaw. Taxaw rek mu ne sarax ci oto bi. Bu demee ba mu yàgg dégg apprenti bi naan, Tabokoto, Tabokoto. Mu ne ko yow driver nga ne fooy dem? Mu ne ko Tabokoto. Mu ne ko unsu ŋa jii, fay ma suma xaalis. Soose yi buñ xiifee du ñooy xam yoon wi laa lay waxal nii. Du ñooy dégg lu nit ñi wax. N ko nte maŋ taa Tabokoto, n ka taa Brikama, nga dégg driver bi ne ko, ma ne dang ñuy fay liñ la eb. Liñ la yóbbu dang ñu koy fay. Cooy Gambie, Gambie kay. Daa wallaay dëkk bu gën a neex Gambie man gisuma ko. Soo seetee seen enjoyment bi dangay ree a ree a ree a ree. Seen nit ñi, maanaam nit ñi nu ñoo doxalee dangay ree ba tas. Because ñëpp dégguñ soose. Léeg-léeg nga gis koo xam ne kii olof rek la dégg, moom déggut beneen làkk. Soose bi tam nga gis ne moom tamit déggut olof. Seen, yow yaa ngay eb Lamin. Kii Brikama la jëm, xiif bi jàpp na ko mu dugg ci oto bi. Waaw, xuloo bi loolu moo ko dee indi léeg-léeg. Gambia kay mu ngi nii rek, sa waay.